Шумбрат улиде, вечкевикс ялгат! Мон Боляень Сыресь. Ушодтано минек эрьва таргочинь кортамонть эрзякс, эрзянседенть. Монень а неяви зяро ломанть, зняро ломанть ваныть. Зярдо кияк ваны, ёвтадо, сёрмадодо чатс маряван, а неяван, весе вадрясто, а вадрясто. Сюконян икелев. Неяви, неяви, маряван. Васняяк кулятнеде. Мон путынь чатс невтевкс эрзянь ёвксонтень, аволь эрзянь, эрзянь кельсэ ёвксонтень, мезекс кутякантень, кискинентень онгома. Зачем песику гавкать? Те ёвксонть сёрмадызе Украинань сёрмадей Лариса Ницой. Ловнызе сонзэ Слава Дьяков Херсон ошсто. И зярдо ютатадо невтевксэнть кувалт, кунсолынк. Ёвкскесь смусть марто, домка смусть марто. Мон арсян, сон туи мелезэнк. Сравтнинк сонзэ, кучинк ялгатненень, содавикстнэнень, путынк эсь куронтень. Сюконятано икелев истямо вадря тевень кис. Мон арсян, теде башка, эрзянь тевсэнть улить лияткак кулят. Вана понгсь валморозо Алина Подгорновань. Сонзэ улизе лопазо Контактсо, марямак, муинк, кунсолынк тосо, ули мезде ловномс, ули мезе ваномс. Мон арсян, тердян сонзэ ловномонзо вейсэ-вейсэ, мон ловноса, кунсолосынек, мейле ютавтсынек рузокс, мейле арсетяно мезде Алина бажась ёвтамо те валморосонть. Ну, те нама карми ансяк минек эсь койсэ арсемась, кияк а соды алкукс мезе сон арсесь, ансяк истямо эрямось. Эрьванть эсензэ вановксонзо. Валморось сёрмадозь пек вадрясто эрзякс. Молинь келинь викшнезь ожа кива, Эрьва суресь янокс монень ульнесь. Козонь сялгоневсь чова салмуксось, Тозонь яла лоткилинь оймсеме. Молинь аволь пинге, аволь кавксо, Ютынь понань сурень весе тюстнэнь, Лияназос поназь весе арцтнэнь. Эзь редяво, кода токинь пентень, Китне керизь мазый ожа китнень. Порнизь сынь истожизь лияназонть, Ловизь, цётызь меельце суретнень. Молинь вейке содыця ломаннень ды ёвтыя мелем, меринь: варштак, китне керизь мазый ожа китнень, ней а кува монень якамс-пакамс. Ней лиядынь эрьва ёндо штадо. Сайсь ломанесь салмукс суревтеме ды монь кедьга викшнизе се артстонть, коната а сэвеви китненень, коната свалшкане карми мартон. Ютавтсынек рузокс. Молинь келинь викшнезь ожа кива, эрьва суресь янокс монень ульнесь. Не просто прошла, молинь келинь это прошла вброд по вышитому рукаву. И каждая ниточка мне была тропинкой. Козонь сялгоневсь чова салмуксось, тозонь яла лоткилинь оймсеме. И всюду, где втыкалась иголка, тоненькая игла, там я останавливалась отдохнуть. Молинь аволь пинге, аволь кавксо, ютынь понань сурень весе тюстнэнь. Я шла не одну жизнь или не один век, и не 20. Прошла шерстяных ниток все цвета. Лияназось эзь редяво, кода токинь пентень, китне керизь мазый ожа китнень. То есть не заметила, как дошла до самого конца, когда дороги, которые я прошла, обрубили вот эти вышитые рукав, вышитый рукав. Дороги, вышитые на рукаве. Порнизь сынь, истожизь лияназонть, ловизь цётызь мельте суретнень. Эти дороги, то есть эта жизнь, она выгрызла, прогрызла все, погрызла лен, во-первых, потом пересчитала эта жизнь последние нитки. Молинь вейке содыця ломаннень ды ёвтыя мелем, меринь: варштак. Пошла к одному знающему человеку и высказала свое желание, сказала: посмотри, китне керизь мазый ожа китнень, ней а кува монень якамс-пакамс. Жизнь прожитая, дороги пройденные, обрубили эти красивые дороги на вышитом рукаве. Ней лиядынь эрьва ёндо штадо, я осталась просто открыта со всех сторон, раздетая. Сайсь ломанесь салмукс суревтеме, ды монь кедьга викшнизе се артстонть. Взял человек иголку без нитки и на руке моей вышил тот рисунок, который был на рукаве. Коната а сэвеви китненень, коната свалшкане карми мартон, которую не смогут дороги, вот, путь не смогут сгрызть, и этот рисунок всегда будет со мной вместе. Разбор мы будем проводить, не разбор, а просто рассуждение мы будем проводить на эрзянском языке. Мезде те валомось мон арсян. Монень неяви, васенцеде алкукс те пек домка смустесь, монень неяви истя. Пек вадрясто сёрмадозь, неть весе янтнэ, неть весе лоткамотне, оймсематне, арсематне, те кода эрьва поэтэнть. Не вана ледстемась, зярдо Алина сёрмады ютынь аволь пинге, аволь кавксо. Эрьва поэтэсь, сон эри знярыя эрямот. Сон истя эри, сонзэ туртов раськенть эрямозо тако мезе покш, а вана эрямсто сон неи ломать, неи, кода неть ломатне, мезе неть ломатнень ёжо мелесэст. Сон эрьва валморось те такинь, паряк поэтэнть как эсензэ такинь эрямо. Мезе теде башка мон неян те валморосонть, лиясто эрси шкиця ломаненть, ломаненть, кона эри шкинемасо, эрсить истят шкат, зярдо арсезеви, арсеви, вана мон пачкодинь аламодо а пандо пряс, улема пандо пряс, мон сёрмадыя, мезе уле мелем сёрмадомс, мон тонадынь эрьва мезнень, а вана кияк а реди тень весень, мезе монень седе тов теемс. Юты шка, неть весе тевтне ёмить, а мейле вана омбоце, кода меремс куплет, а куплет, омбоце пельксэнть валморонть монень неяви истя Алина чарькодизе, весе мезе сон сёрмадсь, сон кадовсь, кона те вот вана те артскесь кедьсэнзэ, сон кадовсь весе шкасонть, раськень эрямосонть, сон свал карми аволь кедень кядьсэнть, сон карми раськенть марто свал. Моньгак истя ульнесь, лиясто арсят, мезе седе тов теемс, седе тов тонадомскак арась мезнень. Ансяк те вана теде ули пек вадря валморо. Монь пек вечкеви Алинань шкинемазо, валморонзо. Сонзэ морыть аволь ансяк мон арсян, Мордовиясо а пек ламо морот морыть Алинань, а вана Украинасо ули истямо куро, Камувниз, сон морызе Алинань моронзо, козонь тюштя тон кекшик торамот. Пек вадря морось, тердиця моро. Секс мон меревлинь истя: свал ули мезе теемс, свал ули козонь касомс. Теде сёрмадозь валморо вейке. Валморонть сёрмадызе Лина Костенко, сон те шкас эри, тесэ мартонок, Украинасо. Валморось пек смустев. Сон алтазь те пшкадема шкиця ломатненень. Валморось стака, мон сонзэ ютавтыя эрзянь кельс. Те валморось эрсить шкат, зярдо те валморось монень лезды. Мон сонзэ ловныса те валморонть, паряк аламодо лиякс, те валморось Алинанень. Важодтяно. Мон учан шка, зярдо серьгедян, лиссь монь валморось. Кинень истя кодаволь? Вай, кода сеске пран нусманячис! Улема мелькстан валморось ёмаволь? Тандадан кода? Козонь седе тов? Мон пандо прясан? Косот киулотне? Сон ульнесь сыре. Кулось. Ней улов. Кедензэ кискакс нолсить эпилогтне. Онсонзо цитни санонь тюст гранит, вармань лайшема моторды органокс. Сон штавтызе шкинемань мазычинть, а мейле потась. Весе неявсь кажокс. Ков кедтнень теемс? Вана ризкс-мелявкс, ловтанить фрескат, пря максы кевесь. Кедензэ важонь, аржот, ангордавкст. Эрямонь перть кев марто ульнесь тевест. Ули менелесь, стенатне арасть. Пиземе чавсь вачкамо кузтематнень, та-косо ало гамозось морась тёкинень сталмонь мельтнеде ломантнень. Пелема прамс те равжо ошмонть лангс. Ракасть этрускат, скифтне ракасть копорьс. Сон нолажтсь. Прась менельстэнзэ кев лангс, сляникакс порксавсь кевень вишка покольс. Сравтневсь. А кинень пурнамс вейс, порксазь рунгонть базиликань кияксто сыргозевсь. А сыреди таго мейс, кевендявсь весе менельстэнзэ прамсто. Эрямось ютазь. Парочись явшезь. Ульнесь сонензэ 89, ялгатне калмазь, пингезэ майсезь. Эрямось чудсь потстонзо чудикерькссэ, сельведень яннэкс, састынькине, цяк. Сэпей янксема седей разди нулакс, шкинемадонть а содан мезеяк. Эзинь кенере, кода стака куломс. Сэтьме удома. Ломанесь ульнесь виев, ацамокс тензэ чевте модась эрямонь перть шкинемасонть лексесь. Песэнзэ видькстась: мезеяк а содан. Мастер ломанень потмакстомо визькс, а тандавтоват пингень эльнемасонть, шкась ульнесь стака. Течи ушов лиссть, неяви эрьвась кильдизе Пегасонть. Вант, генийть, лиякс лемдемс кодаяк, талановт, эрьвась музань ловсо поти. А сон шкинемадонть эзь сода мезеяк. Сон Микеланджело Буонарроти. Сюконян кие кунсолызе пезэнзэ, Алина, сюконямо тонеть, изнямо тонеть седе тов. Мон арсян, редязь те валморосонть, кона мон ловния, тосо арасть, арасельть кодаткак штобут, бутить ды секс-мекс. Чарькодеви, минь кортатано, минь кортавтано неть валтнэмеяк. Ансяк эряви кортамс эрзянь койсэ, путомс тевс эрзянь лексикань конструкциятнень, весе минек ули вадрясто вельмевтьсынек, мазылгавтсынек минек эрзянь келенть. Зяро минек? Ага. Кадовсть 9 минутат. Сестэ минь седе тов мон а неян кевкстемат неяви, неяви арасть. Кевкстемат арасть. Вадря. Зярдо улить кевкстемат, нельнята седе тов вансы, кавто колмо чинь ютазь, мон теке несынь и сы таргочистэнть минь теде кортатано. Течи минь алтакшнынек ловномс колмоте пельксэнть, а синдевить раське ёвтнеманть, сёрмадовксонть. Колмоте пельксэнть лемезэ «Смута». Ледстясынек, васенце пельксэсь ульнесь Пургазонь алстамодонть, омбоце пельксэсь пельксэнть ульнесь лемезэ Орда, и ды нолдынк чумом, ды течи минь ловнотано колмоте пельксэнть «Смута». Казанень саемань шкатнеде икеле Москов церькувань идеологтне яволявсть священный поход против варваров и безбожников-предателей. Ине молема лия раськетнень каршо, конататнень сынь эсь койсэ лемдизь варварокс, пазтомо эрицякс, Московонтень максозь валонь а кирдицякс. Те сынь истя кортасть минденек. Тень пингстэ эрзятнень ульнесь эсь Инешкипазост, сон ули течияк, кие кеми. Московонтень минь зярдояк, кодамояк вал эзинек максне сеть шкатнестэ. Секс кирдемскак ульнесь миненек а мезе. Минь мезеяк сонензэ зярдояк эзинек алтакшно. Долк умок икелензэ арасель, кода арась течияк. Вана истя ушодовкшнось мордвань народонь добровольной вхождениясь, кода умок кортасть Мордовиясо, эсь мельсэ совамось, конатанть ветесядоце иензэ мордватне тешкстызь 1985 иестэнть. Арасель сеть шкатнестэ, вот конататнеде минь кортатано, кодамояк мордвань народ. Сеть шкатнестэ арасель кодамояк рузонь мастор. Лиси арасельтне эсь мельсэ совасть араселезэнть. Вана истямо ульнесь праздникесь. Те ракамо тев, ансяк капшамс а эряви, те аволь пе. 1909 иестэнть Россиясо тешкстазель тёжа иеце иесь мордвань народонть, Россиянь народонть марто объединениянть, кода кортыть мордвань кельсэ. Лиси неть кавто раськетне вейсэндявсть тёжа вейксэце иестэ. Ордань самос кадовкшнось сядо иеде седе ламо. Московонь стявтомас кадовкшность 130 иеть. Вана истят эсь мельсэ, вана истят эсь мельсэ вейсэндямот совамот. Нама, неть праздниктне ульнесть арсезь Меркушкинсэ, перьканзо аштицятнесэ. Кодамо тёкш мелесь ульнесь, те комментарий те статьясонть арась, кодамо мелесь ульнесь, сынест эрявсь невтемс весенень, кода ламо, ламо ломанть аштить мордвань ветикуронть ало, невтемга Московонь инесвиенть. Секс ульнесь истямо мелест невтемс мордватнеде миллион. Эрзятнень, мокшотнень марто ульнесь такой ли миллиондо седе ламо, течи кадовсь, мон а содан, паряк, пель тёжашка, вете тёжашка, ветесядт тёжашка, нолдынк чумом, ветесядт тёжашка кадовсь арсян. Эно велявтано сёрмадовксонтень. Казанесь ульнесь саемесь, саезь, 1995 иестэ ульнесь юровтозь Казанень епархиясь. Вана зярдо ушодовсь минек эрзятнень, эрзятнень христианокс теемась. Казанень саемадо мейле. Ледстясынек, Сараень епархиясь Ордасонть ульнесь юровтозь 1831 иестэ. Ансяк колмосядт иень ютазь Московось ушодызе Равонь чирева эриця раськетнень Христосонь кемемас вийсэ совавтоманть. Эрзятне, кода лия раськетнеяк, эзть капша полавтомо кемемаст, озность Инешкепазонтень, секс кемготовоце пингестэнть христиант эрзятнень ютксо ульнесть пек-пек аламо. Христианокс велявтомадо башка, сеть шкатнестэ ушодовсь эрзятнень крепостноекс, урекс, вардокс теемась, сёрмадомась. Истямо, кода невтить течи, добровольной вхождениясь эзь вечкеве Рав чиретнева эрицятненень. Тия-тува кирвазекшнесть кепсетемат, конат ульнесть мадстязь кепетятнень, кепедицятнень, кепетятнень верьсэст. Кепетицятнень верьсэ. Кепетицятнень верьсэ. Московось лепштясь. 1990 иестэ Фёдор царесь кардызе уретнень ве азордо лия азорнэнь туеманть. Ульнесь истямо шка, вейке тарго Юриень чис, вейке тарго те чиденть мейле, зярдо уресь сонсь кочкакшнось эстензэ азор. Ну, вана а вечкеви тонеть боярось, баринэсь, кочкить лия, кода тон, тонь, тонь, тонь эсь койсэ арсемасо седе вадря, барин туя сонензэ. Те ульнесь кардазь. Тестэ моли содавикс валсюлмавксось. Вана тонеть, бабай, Юриень чи. Кемень иень перть неть весе инновациятне ветясть раськетнень вачочис, кона тешкстызе кемсисемце пингенть ушодоманзо. Зярдо ушодовсь кемсисемце пингесь, ульнесь пек покш вачодо куломань шка. Тёжа котосядт васенце, тёжа котосядт колмоце иетнестэ велетнева кшинь кастыцятне, Москов масторонь андыцятне кармасть кулсеме вачодо. Те одкстомтызе кепсетеманть. Секе шкастонть Москов ошсо пек сеедьстэ полавтокшность трононь азортнэ, цартне, тосо Годуновтне, мон арсян, весень ледстяви те шкась, сон школатнесэ сондензэ ёвтнить, ансяк аламодо лия ёндо. Пек сеедьстэ полавтокшность трононь азортнэ. Секс, секс секе шкастонть Москов ошсо, а, те молоне, улема секс Московонть кодаяк эзть Улема секс, Московонтень кодаяк эзь кардавкшно Равчирева кепсетематне. Сынст лоткавтомга московонсетне виевгавтызь христианизациянть, феодалтнэ снартнесть седе пек килькштямс, кемекстамс урень сивексэнть. 1606 иестэ стакачитне кундавтовтызь стямо тюремас ветькетнень, эрзятнень, татартнэнь, маритнень. Кепсетицятне совасть Эрзямасов, Ратор, Темников, Шас оштнэс, теде а ёвтнить школатнестэ. Знярыя тёжа эрзятнень ветясть кочказь прявтнэ: эрзят Москов Малков, Воркадин, Чинков марто. Тюрематне мольсть ниле иень перть. Тедеяк а пек ёвтнить. Сеть шкатнень течи лемдить ве валсо: смута. Мейсэ смусттне, тувталтнэ? Се шкас, те вана смутань шкас, Московонь цартне ловсть эсь пряст Чингисханонь пельде молицякс. Сынь ульнесть ордань ломанекс. Московсо, Архангелэнь соборсонть, конасонть калмасть Московонь азортнэнь, нилеце Иванонть вакссо, те Иван Грозный вакссо, калмазь лелянзо, конататнень апак визде лемдизь татаронь ханокс. Тосо калмазь, теке соборсонть калмазь ломань, конас кандолазонзо, кевень кандолазонзо лангсо сёрмадозь Петр Ибрагимович. Ну, кода арсетядо, те рузонь тетя лемесь? Орданьбуень ульнесть Годуновтнеяк. Зярдо кулось меельце ордынецэсь, ушодовсть пелькстамот тюремат кинень озамс трононтень. 1613 иестэ неть пелькстамотне прядовсть од царень кочкамосо. Московонь царекс кочказель Михаил Захарьин Юрьев. Михаил Захарьин Юрьев. Атят-сэрдянзо ютксо ульнесть Андрей Кобыладо башка, Фёдор Кошка. Истят ульнесть покштянзо Андрей Кобыла, Фёдор Кошка. Лемдямс од царенть Михаил Кобылин-Кошкин ульнесь а ён. Атят-сэрдянзо ютксто муевсь Романгак. Секс Михаилнэнь максызь Романов фамилиянть. Истя ушодовсь вана те Романовонь буесь, косто саевсь меельце царесь Николай II, Николай Ботин. Куроксто ульнесть кундазь царенть меельце ятонзо. Урал пандотнень ютксто понгсь полонс Иван Заруцкий, Украинань Дононь казактнень атаманось, мартонзо кершизь синдерьс, пелевас, Марина Мнишек аванть. Марина Мнишек аванть ульнесь Иван эйдезэ, сонзэяк саизь. Содамга, Марина ульнесь Львов, Львив ошонь прявтонь тейтерекс. Смутань шкась прядовсь. Кодат койтне се шкатнестэ ульнесть? Невтемга вана, неть весе колмотне ульнесть Иван, кавто Ивантнэ ульнесть пувазь, понгавтозь. Тёракантень ульнесть ниле иеть, сонзэяк понгавтызь орта лангс, мештензэ лангсо ульнесь сюлмазь лазпанкске, косо ульнесь сёрмадозь кежей тевень кисэ, за дела злые, ниле иеть ульнесь тёракантень. Марина Мнишек кулось пекстамо кудосо, кода мерсть сестэ, тошнакадсь олячинь кисэ, секс кулось. Те те минь прядынек колмоте пельксэнть смута. Сыть теде мейле пельксэсь, нилеце пельксэнть лемезэ Романовы кобыла Романов кобыла Кошкин. Минь карматано ловномонзо сонзэ сы таргочистэ. Минек аламошка, минек кадовсь вете минутат, минь сынек мельс ветямо кортамотнень пельчассто а седе ламо. Секс монь ульнесь икеле мелем ульнесь ловномс кавто валморот. Минь ловнынек Алинань валморонзо. Ули теде башка валморо, мон ютавтыя Тарас Григорьевич Шевченко сонзэ сёрмадызе. Мон арсян, сон течи, кода мерить, актуальной течияк. Ванынк, мон ёвтнеса, мон ловноса, те валморосонтькак васенцеде арась кодаткак неть валтнэ, штобу бути секс мекс ды. Теде башка, миненек течи ламот кортыть, зярдо минь гимназиядо, гимназиянь панжомадо энялдынек, ламот эрзятнень юткстояк ёвтнесть, кода тынь карматадо эрзякс, вана неть дисциплинатнень ветямо, физика, химия. Украинань раськентень истя зяро ютась 30 иень иеть ютазь, зярдо сынест истя кортакшность. Течи истямо проблема арась. Невтемакс, мон ловноса Тарас Шевченко, Шевченконь валморонзо эрзякс, ютавтыя монсь. Читне ютыть, ютковаст ветне, прядови кизэсь, каштордыть лопатне ожот, мадить сельмтне, читне арсематне удыть. Матедевсь весе. Вай, а содан. Эрямо пинге викшнян кодан, монсь а эряван киненьгак. А ранган. Мон а ракангак. Пингем косат, пинге пелькскем, арась кодамояк. Зярдо вадрясь а максови, макст тень кажо коень. Иля максо удозь якамс, седеентень кельмемс, наксадыця мукорь ладсо масторга кеверемс. Шкитям, вешан, макст тень эрямс, макст ломантнень вечкемс. Зярдо лиякс, макст кежть, макст вийть, ченгевтемс пертьпельксэнть. Пелян синдерсь кершамодо кежей ятонь вийсэ, теде берянь ансяк вейкесь — удомс олячисэ. Удозь якамс весе пингенть, чалгавкскак а кадомс кодамояк, теке ракша, апак эря врадомс. Пингем косат, пинге пелькскем, арась кодамояк. Зярдо вадрясь а максови, макст тень кажо коень. Мезде валморось? Валморось вана мезде. Ломанесь эрямстонзо свал снартни таго мезе кадомс мельганзо молицятненень. Секс вот вана валморось Алинань, кона минь ловнынек седе икеле, сон кадови мартонок, аволь мартон, мон сыре ломанесь, сон кадови мельганок молицятнень марто, кармить ловномонзо, кармить морамонзо. Мон истя истя ули. Мон а неян кевкстемат, секс минь прядсынек кортамонть, сюконян эрьвантень, кие вансь, кие кунсолось, сёрмадодо чатс эсь кевкстематнень, невтеде минек кортамотнень ялгатненень. Кода меремс, те тевесь монь туртов од. Мон арсян, мон а весементь теян вадрясто, ансяк вейсэ, мон кеман, минь тонавттано, тонавтнетяно, сёрмадодо мезе истя, мезде эряволь кортамс, мезде ули меленк марямс, карматано весе вейсэ вадрялгавтомо минек таргочинь кортамотне. Сюконян весенень, вастомазонок. Мартонк ульнесь Боляень Сыресь.